Tervitus! Tere tulemast veebiseminarile, kuidas kujundada oma karjääri teekonda väga teadlikult. Mina olen Signe Ventsel ja mina olen arengupartner organisatsioonidele tööandja brändi aspektist, kuidas kaasata töötajaid tööandja saadikuna ja mind kõnetavad kõik enesejuhtimise ja ennastjuhtiva inimesega seotud aspektid. Ja olen iseenda bossi raames ma siis tegelikult teengi erinevaid veebiseminare erinevate inimestega ja just selle põhimõttega, et koguda kokku ägedad teadmised ja jagada inimestele seda uut informatsiooni, mis aitaks neil olla hea, teadlik, ennastjuhtiv meeskonnaliige. Ja kui me räägime karjääri teekonnast, siis mina ütleks selle kohta, et see on aspekt, mis igat inimest puudutab. Nii et minu hea soovitus on sulle, et sa oleksid aktiivne kuulaja, kirjutaksid oma mõtted ülesse. Ja kõik, kes on loomulikult alati aktiivsed, neid ma premeerin ka oma koolitustel, enesejuhtimise koolitustel. Ja mina loosin täna siis kõikide kommenteerijate, kõikide teadmiste ja taipamiste jagajate vahel ühe märkmiku välja, mis on siis olen iseenda boss 100 päeva fookuse märkmik ja teadaolevalt on 100 päeva just see meetod, mis aitab inimesel väga hästi eesmärke kinni püüda ja püsida nagu oma teekonnal. Aga mis ma siin ikka pikalt jokutan? Mina ütleks selle kohta, et mul on ülimalt hea meel anda sõna ja tutvustaks kohe Annale. Ja Anna on siis, mina ütleks, et selles valdkonnas oma ala tipp ja oskab rääkida ja innustada inspireerivalt. Nii et tere tulemast, Anna, ja ole hea, tee ise enda kohta tutvustasa. Tere ka minu poolt ja aitäh sissejuhatusest ja aitäh kutsumast, et tõepoolest kasutan iga head võimalust, et karjääri teemadel rääkida ja jagada seda teadmist ja kogemust, mis, nagu sa Signe ka välja tõid, on niivõrd suur ja tähtis osa ikkagi inimeste eludest. Ma igapäevaselt siis tegutsengi karjäärinõustaja coachina ja koolitajana, teen siis seda ka ettevõtjana siis juba mitmendat aastat omal käel, tulevikupilt nime all, ja see nimi ei ole muidugi valitud juhuslikult, vaid viitab siis ka juba sellele, et millega me siis nendel karjäärinõustamistel tegutseme ja tõesti ma avastasingi, et sel aastal saab mul 10 aastat selles valdkonnas, kus ma siis tõesti kõik need 10 aastat olen moel ja teisel karjäärinõustajana praktikas tegutsenud ja tänasel päeval siis juba ka ise oma teadmiste edasi and ja siis mitmes rollis teistele karjäärispetsialistidele, õppejõuna tudengitele ja ma arvan, et hea näide karjääriteekonna mitmekesisusest on ka see, et on võimalik ise olla erinevates rollides, et olla siis mingil alal mingis suunas juba edasi jõudnud professionaalsel tasemel ja teisest küljest, kui me tänases tööelus ja karjäärielus teeme neid suuremaid või väiksemaid põikeid ja pöördeid, et siis on samal ajal võimalik olla ka algaja mingil teisel alal, et rõõm olla sellel pideval enesearengu teekonnal ka siis näiteks tudengi rollis hetkel. Nii et väga, väga põnev ja hea meel siin teiega oma mõtteid ja teadmisi jagada. Suurepärane. Anna, kas sul oli ka mingi aspekt, mida sina tegelikult tahaksid välja jagada tublidele aktiivsetele inimestele? Nii ja uus formaat ja kogemus ka minu jaoks, aga tõepoolest siis, mis ma saan välja pakkuda, on siis üks karjäärinõustamise sessioon, kellel siis on erinevad teemad oma tööelus aktuaalsed, siis saab minuga nendel teemadel vestelda, vaadata, kuhu välja jõuame. Väga hea, väga hea. Aga asume siis oma vestlusega minema, sest et meil on täpselt tund aega, nii et minu esimene küsimus sulle üldse on see, et kui mõelda selle karjääri teekonna peale, karjääri elu teadlikule disainimisele, siis mida see tegelikult üldse tähendab? Et ma küll saan aru, et ma peaks vahetama ametipositsioone ja liikuma oma südame järgi, tegema asju kirega, aga kuidas sa selle iseenda teoreetilisest ja kogemuslikust lähtuvast kokku paneksid ja mis sa meile selle kohta ütleksid?
Ma vaataks seda sellisel kuul, et ma teadlikult kasutangi sõna karjääriteekond ja tänapäeval räägitaksegi nii-öelda karjääri ja oma elu kujundamist, et tegelikult see sõna karjäär ei ole ka sellises kitsas tähenduses, eks ole, nii-öelda tööalane või ma ei tea, redel üles, eks ole, et tegelikult me räägime ka oma töö ja elu rollide sellisest nagu tervikvaates ja siis nii-öelda see karjääri kujundamine, et seal siis see fookus ongi nii-öelda sellisel arenguteekonnal ja mis on siis see minu roll ja panus nii-öelda ühiskonna läbi siis erinevate tööelu väljundite, et selles osas ja need teekonnad on väga-väga individuaalsed, ehk siis see, mis paljusid ka nii-öelda võib-olla segadust saab või küsimusi tekitab, et kas see, mis ma teen, on normaalne, kas ma pean vahetama oma töökohta või karjääri. Lihtne vastus on, et ei pea, kui seda soovi ei ole. Ja teisest küljest siis, et see loob ka võimalus juurde, et mil moel ja kuidas me siis saame oma tööelu kujundada ja elada nii, et see on siis selles muutlikus maailmas ja meie enda soovide ja vajaduste muutuses selline nagu kooskõla. Et see on selline individuaalne karjääriteekonna kujundamine, kus sellist ühtset konkreetset mudelit ees ei ole. Et see on ka see, miks näiteks paljud inimesed on natukene segaduses või tekivad need küsimused, et ja küll, et ma nüüd peale kooli läksin õppima ja siis läksin tööle ja kas nüüd nii-öelda pensionini lasen samal moel edasi või vastupidi, et kõik tunduvad, teevad mingid tohutud karjääripöördeid ja muutusi, et kas ma nüüd olen imelik, et ma siin, ma ei tea, 15 aastat ühes organisatsioonis töötanud. Et jällegi kontroll küsimus, et on sul seal huvitav, on sul seal arendav, et mis on need olulised tööelu aspektid sinu jaoks, kui need on kaetud, siis on ju kõik hästi, siis on pigem see, et mis on see sinu nii-öelda karjääriarengu teekond või võimalused nii-öelda selles sinu eluetapis või selles organisatsioonis. Et ma töötan ju ka näiteks erinevate organisatsioonide ettevõtetega, kes juba üha rohkem teadlikumalt toetavad oma töötajaid, et nad siis oleksid oma tööelus, et see oleks neile mõtestatum, et nad leiaks ja märkaks neid võimalusi siis organisatsiooni sees ja laiemalt. Nii et selles osas ja oma karjääri kujundamine või teekonna kujundamine tähendabki seda, et ma mõtlen ette ja teisest küljest ma olen nii-öelda valmis selleks, et kui mingisugused muutused, olukorrad toimuvad, et siis ma nii-öelda tean, mida ma selles olukorras pihta hakkan. Ehk siis sellepärast me räägime sellistest karjääri kujundamise oskustest, mitte niivõrd rõhuasetus sellele, et karjääri otsused ja karjääri valikud on ka kahtlemata oluline osa, aga et ma nii-öelda siis teadlikult mõtlen läbi või tean, millest nii-öelda pihta hakkan, kui tekib siis mingi sisemine või väline olukord, mis seda muutust siis võib-olla esile toob. Väga hea. Mina ka igapäevaselt näen väga paljusid erinevaid inimesi meeskondades, kes on siis nii-öelda toimetamas võib-olla nagu lühemat aega, on inimesi, kes töötavad ühel positsioonil 15 aastat pluss 20 aastat. Ja minu küsimus sulle on siit, et kuidas ma üldse saan aru, et tegelikult, et see, kui mina olen töötanud ühes ametipositsioonil 15 aastat ühes samas organisatsioonis, et kuidas ma saaksin aru, et ma üldse võiks midagi hakata ümber vaatama, ümber kujundama ja kas see on okei olla ühes organisatsioonis nii pikalt, kui mõtleme selle peale, et inimene on loodud arenema, õnnelikuks teevad uued kogemused, uued taipamised, uued tegemised, et kus see piir jooksma hakkab, et kuidas ma aru saan, et midagi võiks üldse muutuda? Nagu öeldud, sisemised ja välised tegurid, et üks on sisemise vaates ongi see, et kui ma tunnen võib-olla mingisugust ikkagi mingit rahulolematust või midagi nagu natukene kripeldab või tundub, et mingi lagi hakkab võib-olla kätte jõudma või et tahaks nagu vaheldust, et jällegi inimesed on väga erinevad selle soovide ja vajadustega, et mõne jaoks ongi väga hea, et asjad on nii-öelda paigas, ma tean, mis ma teen, kõik nii-öelda toimub ja jookseb ja teisalt ma nagu hästi toetan sind, et selline mingi teatud arengu selline soov või vajadus ikkagi inimestes on sees, et varem või hiljem see kuskilt nii-öelda välja lööb, et ütleme jah, et selline nii-öelda sisemine kripeldamine või tunne, et võib-olla midagi nagu vajab muutust ja ütleme siis ka nagu väljaspoolt, et on näha, et ikkagi see keskkond muutub, et see töö iseloom ju ka tegelikult ikkagi muutub või kas need töövahendid, mida me teeme, selles mõttes ka need võivad nagu siis kaasa tuua selle, et hakatakse nagu mõtlema, et ahah, et kas sellisel moel või kas ma tahan kuidagi teistmoodi nüüd töötada või mis oskusi ma peaksin veel arendama ja muidugi on ka elumuutused, mis põhjustavad seda, et tõesti, kes läheb rõõmsalt
lapsehoolduspuhkusele või siis teistpidi ka terviseküsimused on päris palju aktuaalsed, mis panevad mõtlema oma elule ja karjäärile ja võimalustele natuke teisel moel. Tegelikult see toobki selleni, et millele hakata mõtlema esimeses järgus ongi võib-olla sellised see väärtuste pool, et mis on mul üldse tööelus elus laiemalt oluline ja vaadata siis, kuivõrd need olulised asjad on kaetud või ongi näiteks kas minu arenguvajadus on võib-olla hetkel kuidagi madalam, eks ole, aga ma ei tea, võib-olla siis finantsvaates on väga hästi, eks ole, et mis on siis need kaalukeeled ja sellised tööelus olulised asjad, nii et need on need esmased asjad, millele võib-olla tähelepanu pöörata. Aga jah, et ennekõike see tuleneb sellest, et ma hakkan küsima, et kas kõik on hästi ja kas selles on midagi halvasti, et kõik on hästi või ei ole, et selles mõttes ei pea seda vajadust ka endale tekitama. Millal tuleb mängu see, et inimene tegelikult töötab pikalt ühes ametipositsioonil ja millal tuleb mängu see laiskusaspekt, see mugavustsoon, vaata. Mul on küll kõik hästi, mul on palk on hea, aga tegelikult, kui sa inimesega hakkad natuke rääkima, siis peegelduvad mingid asju, mis on turvalised, mis turvatunne on oluline absoluutselt, aga siiski, et mis annavad märku tegelikult, et aeg on lükata iseennast arenguteekonnale. Siin ongi see aspekt, et nagu sinna sai ka märksõnale pandud, et tasub mõelda mitu käiku ette. Ehk siis üks on see, et olukord võib ootamatult muutuda, eks ole, ka tänapäeval siiski kas töökohti koondatakse või luuakse jälle juurde, eks ole, või üldse siis mis iganes tehnoloogiad muutuvad, vajadus mingite tööülesannete või lõikude järgi, see iseloom muutub hästi palju, ehk siis inimesi ka müksatakse natukene sel moel, et mingi muutus on vajalik. Ja see tähendabki seda, et tegelikult isegi kui praegu on kõik hästi ja turvaline, et mina nimetan seda turvatsooniks, et mugavustsoonil on meil natuke selline tähendus võib-olla natuke juures, et mis sa seal mugavustsoonis passid, eks ole. Aga et just see turvatsoon, et kas mul on et kas see mis põhjusel mul on hea mõte sealt turvatsoonist võib-olla natukene välja liikuda või venitada seda natukene laiemaks enda jaoks, seda ebamugavustsooni. Ja siiski ka mõelda sellele, et hea küll, et kui ka see valdkond, see organisatsioon on see, kus ma ideaalis tahaksin jätkata, et kas ja mis ma siis sellel valdkonnal või enda erialal näen, on sellised arengusuunad, mis oskusi ma võib-olla võiks veel arendada, millist teadmist või kogemust juurde saada, eks ole, et kas organisatsiooni sees on võimalikud rotatsioonid, mingid meeskonnaülesed koostööprojektid, et ise ka proovida katsetada ennast sellistes erinevates rollides, võtta vastu ju tegelikult organisatsioonid päris palju ikkagi koolitavad oma inimesi või panustavad sellesse, et heas mõttes kasutada neid võimalusi ja ka iseseisvalt on nii palju eri viise, kuidas õppida, see ei ole alati mingi kursus või kõrgkool, eks ole, et teadlikult siis arendada, laiendada oma sellist oskuste ja kogemuste pagasit, et juhul, kui on vaja midagi käiku lasta, et mul on seal pagasis mingi baas juba olemas. Just. Mul hakkas väga meeldima see mõte, et tõesti, et mõeldagi mitu käiku ettepoole ja kui sa oled täna ühes organisatsioonis pikalt olnud, mis sulle väga meeldib, siis mina alati ütlengi, et sa ei pea minema karjääriteekonnas kuhugi organisatsioonist välja, vaid sinu areng saab olla ka samal positsioonil horisontaalselt, aga alati on nii palju aspekte, mida juurde õppida, isiksusena areneda, eks ole. Ehk et võtagi korraks iseenda minapilt tükkideks ja mõelda, et mis on see koht, mis vajaks rohkem fookust ja ma julgen öelda, et inimesel on alati neid aspekte, millele rõhku panna, kui sa teed tööd sellise reflektsiooni poolega ka. Ja jällegi, et me ei räägi ainult tööst, eks ole, et jah, et see tööelu on kahtlemata üks selline oluline osa meie eludest, mis ju ka eri vormis ja mahul meie karjääriteekonnal kujuneb, eks ole, et neid töötamise viise vorm on nii palju erinevaid, eks ole, kes liigub ettevõtjaks, kes liigub tagasi, kes mingil kolmandal moel, et ise siin ka nüüd paar aastat katsetasin sellist portfoolio tüüpi karjääri, et see on siis see, et kus ma küll olen mingite erinevate lepingutega, võib-olla mingite erinevate eritüüpi tegevustega seotud ja samas siis oma siis iseenda tööandjana, et natukene siis mitmekülgselt oma tööelu kujundada, ehk siis portfoolios on siis eri tüüpi tegevusi koos erinevate partnerite või tööandjatega.
Ja lisaks siis nagu öeldud, tööelu on niisugune osa inimese elust, et on ju ka muid asju, on huvialasid, on teemasid, mis sind kõnetavad, huvitavad, et ka nendega teadlikult tegutseda, nendele tähelepanu pöörata, sest jällegi, et mõni eelistabki, et see huviala, millega tegelen, et see ongi minu huviala, eks ole, aga kunagi ei tea, et võib-olla ka sealt tekib mingisugune liin tulevikku vaatavalt, et ma ei tea, eks ole, keegi on spordiga seotud, eks ole, siis võib-olla aitab selle spordile üldse kaasa korraldada, kes teab, eks ole, võib-olla siis juba on seal mingis korraldusmeeskonnas ühel hetkel, et näiteks see liin võtab üle, lihtsalt näitanud, ehk siis ka selliste oma huvialade ja huvipakkudate teemadega see uudishimu järgimine ja jälgimine on nagu hästi oluline, et kui me räägime juba ka sellisest karjääri kohanemisvõimest, ehk siis, et kuidas siis olla valmis ja areneda sellel karjääriteekonnal, et siis uudishimu on üks hästi selline oluline märksõna, kõige paremas mõttes uudishimu, et olla uudishimulik iseenda osas, et märgata, et mis on siis need minu tugevad küljed või mis mind nagu kõnetab, mis on mulle tähtis, olla uudishimulik teiste inimeste suhtes, võimaluste osas, et see ka avab maailmasid ja vaateväljasid, mida muidu võib-olla oma seal ringis püsides ei märkakski. Ja, et mulle väga meeldis see portfoolio mõte, et kas sellel on mingisugune visuaalne aspekt ka, et kuidas sina oma seda portfooliot kogud, või ongi see selline suur nagu heas mõttes kohver, kuhu sa hakkad sisse koguma siis erinevaid selliseid kogemusi projekti juhtimistes, tegemist, mis sa selle portfooliol täpsemalt silmas pead? Ja tekkisingi segadust, eks ole, tekkis uudishimu. Ehk siis mina konkreetselt rääkisin portfoolio tüüpi karjäärist, et see on siis seda tüüpi, kus sellel inimesel ongi sellist nagu eritüüpi tegevusi, mida ta teeb, et näiteks koolitamine, karjäärinõustamine, mingisugune projektitöö, võib-olla veel mingisugune koordineeriv roll mingis teises olukorras, et see nagu moodustab nagu minu vaates, väljapoole vaates sellise nagu portfoolio eritüüpi tegevustest, et kuna eks ole, kõik me teame neid, kes nimetavad huntkriim silmaks, aga mida see tähendab, eks ole, et sageli ongi see, et inimestel on nagu hästi palju erinevaid huvisid ja tugevusi ja siis ongi see küsimus, et kas ma saan neid kuidagi ristata või kokku tuua või millele ma siis ennekõike nagu tähelepanu pööran, et siis ta saab olla ka selles mõttes oma selle teadmiste ja kogemuste nagu koondamise mõttes portfoolio ja teisest küljest siis nagu väljapoole, et kes ma siis olen, et nagu sellised nagu eritüüpi siis rollid ja identiteedid kokku panna, et siin räägitakse siin jällegi ka sellist nagu hübriidprofessionaalsest identiteedist, et kus siis nagu tulevadki keskpõrandale kokku, eks ole, sellised erinevad rollid, et jällegi inimesed otsivad, kuidas enda erinevaid huvisid ja tugevusi kokku tuua, see portfoolio tüüpi karjäär on nagu üks selline vorm, mis seda nagu võimaldab, et seal on omad plussid, miinused, ütleme niimoodi, et selles osas on see alati küsimus, et kui palju on seda, millele mul on hea ja mõistlik nagu fookust panna, et selleks, et sealt ka siis pühendumist ja arengut ja võimalusi. Ja kui ma teen enesejuhtimise koolituse, märkan ka, et tegelikult see iseenda oma persoonis SWOT-i inimesed pole ikkagi ammu teinud ja kui öelda, küsida enda käest tugevusi ja nõrkusi või tugevusi ja selliseid võimalusi, see on lihtsalt küsimus, aga nendele küsimustele mina märkan, et inimestel tegelikult vastused ei ole. Ja kui ma lasin ühe tippjuhtide seltskonnal teha isiklikku SWOT-i, see on esimene reageering oli see, et miks ma pean seda tegema, mis mõttes on ju. Järgmine kord olid tagasi kõik juhid, SWOT oli tehtud ja ütles, et nii palju taipamisi tekkiseks, et millele rohkem rõhku panna, kuidas oma paremat tugevust veel paremini kasutada. Nii et mina ütleks selle kohta, et esimesena võiks siit kuulajad võtta kaasa selle mõtte, et tehagi see iseenda personaalne SWOT ja vaadata, milline see praegu täna antud hetkel üldse on ja milline on see tugevus, millega võiks tööd teha ja millega siis nagu oma karjääridega uusi võimalusi leida. Nii et siuke hea soovitus, aga ma küsin siit kohe, et mis need pidepunktid siis on, et need nagu peamised pidepunktid, millega siis hakata üldse seda karjääriteekonda kujundama ja millele mõtlema? Võib-olla siinkohal ma siis jagaksin ka mõne slaidi, aga vaatan, et see chat siin ka plingib, et ma ei tea, võib-olla sa vaatad, äkki sealt on mõni küsimus vahepeal tekkinud, et siis saame selle ette võtta ja edasi minna.
Ja, siit on tekkinud küsimus, et kui palju karjääri loomisel võrrelda ennast teiste inimestega, on ju. Ehk et kus läheb see piir julguse vahel liikuda oma rada ja olla inspireeritud teist toimetamistest, et jah, väga hea küsimus. Väga hea küsimus, ja Liina. Just, ja see on, lähenen sellele niimoodi, et ühelt küljest on oluline, meil on vaja mingi referents, mingi nagu võrdlusmoment ikka nagu tekib, eks ole, kas või puhtalt sellest, et nagu aru saada, et kes ma olen, kus ma olen ja mis on minu jaoks nagu oluline, eks, sest läbi teiste ju peegelduvad ka meie enda vajadused, väärtused, olemus. Ja teisest küljest on ülioluline ikkagi oma arenguteekonnal ja karjääriteekonnal võrrelda iseennast ja märgata iseenda edusamme iseendaga võrreldes. Et see on see, millega ma ka karjäärilustamisel päris palju tegeleme, ehk siis märgata nagu seda, et mis sa juba oled saavutanud, mis sa juba oled teinud, et kuidas, mis on see, mis on täna sind siia toonud, et sa oled see, kes sa oled, et sul on see, mis sul on ja need soovid ja mõtted tulevikku vaatavalt. Ehk siis see oma edusammude märkamine ja teadlik märkamine, et tõesti kas või logiraamatu pidamine või ütleme eraldi harjutus või võte on ju see, et tehagi selline nagu minu mitte nüüd hea tujulist, aga ütleme, et see selline nimekiri või koht, et kus teised on andnud mulle mingit tagasisidet minu kohta, kui ma ise olen millegi üle uhkav, et see sai tehtud, et ma panen selle kirja endale ja kui mul tunnub, et ma midagi ei oska ja midagi ei tea ja kõik on halvasti üleüldse kuskile, ma ei sobi ja midagi mul välja ei tule. Sa võtad see nimekiri ette, seal ongi, eks ole, ma ei tea, Martin ütles mulle tookord nii, eks ole, või tegin selle asja ära ja ma olin siis uhke. Et nagu teadlikult koguneda, et see on ka selline tähelepanu muskli treenimine, et kui me oleme sageli üsna nagu hästi treenitud sellele, et märgata kriitikat, märgata seda, mis võib-olla hästi välja ei tulnud, eks ole, mis on ka nagu oluline oma arengukohtade märkamiseks, aga see teine pool, et nagu siis treenida ka seda tähelepanekut ja seda musklit, et ma siis võtaksin vastu tagasisidet, mis mulle antakse positiivset, seda tunnustust, et ma oskaks seda vastu võtta, päriselt ka omaks võtta ja siis ka selliseid enda väikeseid ja suuremaid saavutusi märgata, kirja panna ja endale pai teha. Et ma arvan, et see on üks oskus, mida on oluline teadlikult treenida ja harjutada, sest erinevatel keerulisematel ja vähem keerulisematel eluhetkedel see pool võib natukene nagu varju jääda, siis on jälle oluline see tolm selle poole pealt ära lükata ja sellele keskenduda. Mina ütleks selle kohta, et mina jagan koolitust sellist mõtet, et inimesel võiks olla see ise koostatud TED Talksi nagu siuke lühike, ma ei tea, voice memo või mingisugune mantra või mis iganes see on, mis aitab sind siis, kus sa oled kirja pannud oma ägedad saavutused, mida igal inimesel on alati väga palju, aga kuna meil pole aega väga palju reflekteerimise jaoks, siis me ei märka neid. Nii et teha endale selline hea saavutuste list ja mina aeg-ajalt ikka ka täiendan seda või teen aasta kokkuvõtet, kus ma märkan, kui palju asju ma tegelikult ära olen teinud, mis on nii ägedad, mis tõstavad kõrgustesse ja vahel võtangi lahti selle pildimaterjali aasta kokkuvõtte, mis annab jälle sukest nagu aimdust ja jõudu juurde. See on väga hea mõte, et soovitan seda teha ka. Ma veel lihtsalt kommenteerin, et see saavutus ka, et see ei pea olema mingi tehtud asi, et see saavutus võib olla ka see, mida ma ei teinud. Ma ei teinud seda otsust või ma ei teinud seda valikut või ma jätsin selle sammu tegemata. See võib ka olla isiklikus vaates saavutus või selline edukogemus. Ja teine saavutus, mis on ka oluline see, et see võib ka olla midagi väga väikest ja isiklikku, et ma tõesti kas või see, et ma nüüd tulin sealt turvatsoonist välja, eks ole, ma tegin selle väikese sammu, et see ongi minu jaoks saavutus. Ja ütleme, kui me räägime, kuna ma töötan päris palju siis inimestega, kes on siis eri põhjustel ja moel karjäärimuutuses või tööelu muutuses, siis seal on ka just selline hästi nagu sellistel muutuse perioodidel või olulistel tundlikel perioodidel võib-olla ongi hästi oluline, et igapäevaselt kas või korra õhtus mingi 3 küsimust iseendale päevale tagasi vaates, et mida ma täna õppisin, mis oli täna toredat, mida ma enda juures märkasin. Seda tüüpi küsimused, et siis see ka igapäevaselt natukene harjutab seda märkamist ja jällegi ma saan tagasi lehitseda reaalselt ja vaadata, et mis siis see minu isiklik saavutus oli. Aga võtame küsimusi jälle pärast poole, aga räägi Anna nendest pidepunktidest, et mis need siis oleksid? Nii, ja siis
hoidsin ennast tagasi, nagu ma ütlesin, aga siiski mõned slaidid. Et ma kohe alguseks, kui me räägime karjääri kujundamisest, tõin ise üks selline minu lemmiktsitaat, ehk siis kui me vaatame nagu tulevikku vaatavalt, et mida me siis ju ka siin ja täna teeme, et karjääri kujundamine on siis ikkagi nii oleviku tegevus kui ka tulevikku vaatav tegevus, mis siis toetub ja võtab kaasa selle, mis meil juba on. Et just siis see mõte, et me kujundame oma tulevikku, et selles osas see ei ole mingi koht, mis on kuskil olemas, see ei ole mingisugune asi, mis on vaja leida või otsida, et me kõik koos seda selles mõttes kujundame ja see tähendab ka seda, et miks on hästi oluline julgeda unistada, julgeda mõelda oma selliste erinevate tulevikuversioonide peale, et siis see aitab ka luua seda sidet tänasega ja näha, et mis siis need sammud on, mida ma võiksin teha. Mis tähendab ka seda, et kui me räägime nüüd pidepunktidest ja karjääri kujundamisest, et siis räägitakse siin plaan A või plaan B, et see paar käiku ette tegelikult tähendab nagu sellist stsenaariumi mõtlemist, ehk siis mis on need sellised võimalikud erinevad stsenaariumid, kus mul on ka eesmärgid ja sihid, aga ma olen selles paindlik, ehk siis ma saan mõelda selliste erinevatele tulevikupiltidele, ehk siis on mingi tõenäoline, et jätkan samas vaimus, eks ole, liigun edasi, siis on mingid võimalikud, ehk selline, kui ma ei tea, lähen mingile koolitusele või teen mingi sellise käigu, et siis see realiseerub. Aga mida me sageli ei pane tähele, ongi siis see võimalik tulevik. Mis veel võib olla, et seal on siis nüüd see, kus me räägime ka sellisest planeeritud juhuslikkusest, ehk siis, et me mingis suunas hakkame võib-olla minema või teeme mingid samme, mis avavad neid tulevikku vaatavaid võimalusi, sest me väga täpselt ka veel ei tea, mis võib saama hakata, aga kui me need lülitid sisse lülitame endale, et siis me hakkame märkama mingisuguseid võimalusi. Ehk siis selline, ja see on ka see muutlikus maailmas üks selline hea hoiak või lähenemine, mis on siis selline positiivne ebamäärasus. Ehk ma aktsepteerin, et olukord või tulevik on muutuv, et mul ei ole täielikku kontrolli selle üle, aga ma lähenen selle positiivselt, ehk siis hoian seda pilti ees. Ja meil ongi siis hästi erinevad need muutused ka, et me ei räägi, kui me räägime karjääri muutusest, ega me ei räägi alati siis karjääri pöördest, eks ole, et see võib siis olla kas ka mingi teine valdkond, aga võib-olla ka lihtsalt üks uus tööalane roll, mis ma võtan, või siis tõesti ka teadlikult võetud või olukorrast tulenev karjääripaus, et ma siis natukene võtan aega, et kas siis kasutada tervist või mõtestada ümber oma tööelu. Aga need 4 tõhki, mis said välja käidud, mis ongi need pidepunktid tegelikult nii ette mõeldes, kui ka siis, kui ma olen olukorras, et ma pean mõtestama, on siis teadlikkus. Ehk siis, nagu sa juba tõid välja näiteks minu tugevused, aga ka teadlikkus siis just tööalased väärtused. Ma veel kord rõhutan üks selline oluline asi, et mis on mul hetkel elus oluline, mis ma tööelus väärtustan, mis on see üldse minu laiem olukord, et selline eneseteadlikkus ja teadlikkus ka võimaluste osas, siis tulevikuvaade. Ehk siis ma ei pea kogu aeg mõtlema oma tulevikule igapäevaselt, eks ole, aga ka siis mingitel perioodidel või nendel teatud olulistel hetkedel, et siis võtta see aeg ja istuda ja mõelda, siis mis need võiksid olla mingid erinevad tulevikuversioonid, visioonid, kuhu suunas ma veel tahaksin areneda, et kõik see pool on siis ikkagi regulaarselt kõik see peaks olema meie elu osa, et see toetab sellist sihtide seadmist kui ka siis ülevaatamist, et kas ja mis suunad siis käiku lähevad. Ja siis ülioluline on tegutsemine, et sellest siin juba on juttu olnud ja veel, ja millest vähem ikkagi võib-olla räägitakse, aga millel on võtmeroll tänapäeval on siis teised, ehk siis teised inimesed kui minu võrgustik, teised inimesed kui need, kes saavad mind toetada, ja veel, eks ole, erinevad spetsialistid ja muu võrgustik, et kuna see meie maailm on selline erinevates võrgustikes, et siis sellel on hästi oluline roll ja on ka välja toodud, et näiteks kui me räägime ka tööotsingutest, et just sellistel need nõrgad ja tugevad sidemed, need nõrgad võrgustikusidemed, on juba need, et me veel väga hästi ei tea, et neil on päris oluline roll siis selliste võimaluste märkamist, sest kõik on ju omas inforuumis, et siis me läheme teiste inimeste kaudu mingeid võimalusi, mingeid mõtteid, ideid, et see teiste roll on hästi-hästi oluline. Et need on siis sellised üldised pidepunktideks, neid ole erinevaid, aga ütleme, mida see siis tähendab praktikas, et
et ma saangi siis vastaval hetkel vaadata, et kus mul siis see rõhuasetus on vaja, et kas mul oluline just tegeleda nagu selle eneseteadlikkuse poolega või pigem just siis nagu selle võimaluste ja tulevikuvaate poolega või siis nii-öelda ma tean, kes ma olen, ma kujutan umbes ette, mida ma tahan või mis suunas ma tahan liikuma minna, aga et siis on see tegutsemine ja see tegutsemine kui põhimõte on nii-öelda ülioluline, et ma lihtsalt siia panin veel mõned üldised slaidid, et nii-öelda see elu tervikvaates, et mida võib tähelepanu pöörata, et millega on märgata ka seda, mis on hästi. Jällegi ma mõnikord keskendume liiga palju sellele, et mis on see, mis minu vajaka on, aga märgata ka seda, et rõõmustan, et tervis on korras, perega on hästi, sõpru on suhteid, siis tööalaseid väärtusi tasub ikka jälle nii-öelda kraadida, et mis on nagu olulisem, mida silmas pidada. Ja tegutsemine kui siis selline nagu avastuslik tegutsemine, et see on üks selline põhimõte, mida tänases karjääri kujundamises ja sellised oma elu disainimisel kasutatakse, ehk siis kuidas ma teada saan, mis mulle meeldib, sobib või millised võimalused on, kui ma seda mingil moelgi järele ei proovi. Ja see ei tähenda, et ma pean 10 eril töökohal ennast katsetama, aga ma saan teha selle näiteks mingi miniprojektina, et ma ei tea, ongi mul selline huvi, et võib-olla tahaks mingiks kodukokkamise suunda, arendada, et teengi võib-olla mingi ühe ürituse, et testin, katsetan, et kuidas mul see asi nagu üldse välja tuleb. Et selliste väikeste minikatsete ja ampsudega on võimalik päris palju proovida ja katsetada mingid suundi enda jaoks. Nii, kas on vahepeal küsimusi või mõtteid, sest siis on juba see meie peas olevate takistuste teema. Jaa. Et mina vaatan, et siin on, kohe ma leidsin selle, kus see, nii. Kairi ütleb ka, et tegelikult töö peaks olema täiendav ja rikastav osa, mitte võtma 80% sinu sellest nagu elujõust, täiesti nõus, absoluutselt. Et me ikkagi nagu eesmärk on ju elada elu ja töö on üks pisike killuke osa sellest nii-öelda. Ja kui ma teen enesejuhtimise koolitusi, siis inimesed küsivad, kuidas saada efektiivsemaks. Ma annan paar nippi alati, aga mis sa teed selle efektiivsusega? No ikka rohkem tööd saaks teha. Ei, rohkem on vaja elada, just see mõtteks. Nii, aga Tuuli küsib väga hea küsimuse, kas portfoolio puhul on pigem isiklik eneseanalüüsimise võimalusena või soovid avalikult kuvada oma mitmekesisust? Oleneb, mis on sinu suur eesmärk. Kui see on selles osas väljapoole, et seda kaudu siis leida tegevusi või teha neid tegevusi erinevatel suundadel, siis on ikka mõistlik seda väljapoole kuvada, et kui see on nii-öelda iseenda jaoks või eneseanalüüsiks, siis tegelikult on kõige parem ongi teha kas või lihtsalt selline tavaline sektor nii-öelda diagramm endale joonistada, eks ole, et kas või mõelda siis näiteks tegevuse peale, et näiteks kui suur osa või kui tähtis või kui mahukas oleks mingi osa siis seda tüüpi tegevusest minu selles sektoris ja kui palju mingil teisel osal ja siis vaadata ka seda, et kuidas ma tahaksin, et see võiks olla, eks ole, või nii-öelda igasugused need elusektorite vaates, aga et just selle portfoolio mõttes, et mida ma siis tahaks võib-olla laiendada, millele rohkem tähelepanu pöörata ja siis saab seda ka väljapoole kuvada, sest lõpuks ikkagi taandub sellele, et kuhu läheb see minu aeg ja energia, sest see on ju see, mida me juhime, eks ole, et millega ma juhin oma energiat ja millega ma juhin oma fookust, et see on nagu oluline, ja teinekord ka märgata seda, et miks on kõik seda tüüpi kaardistused head, need aitavad ka nagu selles mõttes seada fookust ja see on ka see, millega me karjäärinõustamisel päris palju tegeleme, et mis on nagu oluline, millele sa tahad ja pead keskenduma täna või siis ka vaadates nagu selle suunaga, kuhu sa tahad minna ja mis on see, mis ta ei kao maailmast ära. See sinu mingi huvi või tegevus, see ei kao maailmast ära, et saad sellega ikka tegeleda või siis võtta see nii-öelda põhjalikumalt ette hiljem. Et selles osas meile kogu aeg tundub, et meie elu on kohe just otsa saamas, peame kõike kohe tegema. Ei pea, et asju saab teha nii-öelda erinevas järjestuses, erinevas mahus, mingeid asju teha samaaegselt, mõni on võib-olla rohkem selline huviala, mõni on nii-öelda tulevikku vaatav tegevus ja mõni saab olla ka kuni selleni välja, eks ole, sellised nagu ülemineku töökohad näiteks on ju ka olemas, et kus ma töötangi mingi aja, eks minu vaates ülemineku töökoht, et siis sealt edasi näiteks minna, et jällegi see kõik oleneb sellest, et kuidas ma seda
konkreetset tööd ja tegevust enda jaoks mõtestan, et sellise mõtestamise tähenduse loomine on see, mis käib sellise oma tööelu kujundamise juurde tänapäeval, et just sellest tulenevalt, et ei ole ühtseid tõdesid, ühtseid mudeleid, mis on ühe jaoks tähtis, ei pruugi olla üldsegi oluline teise jaoks. See, mis oli mul varem võib-olla oluline, on tänaseks muutunud, eks ole, et selles mõttes selline perioodiline karjääriaudit on nagu hea enda jaoks ka teha. Absoluutselt, ja kui mina ütleks selle kohta, et persoonibrändi arendamisest, siis kui sa näitad välja ka oma mitmekesisust, kes sa oled, mida sa tegelikult teha oskad, missugust lugu sa räägid oma tööandja kohta, oma töökohta üldse, siis see on väga hea võimalus uusi projekte, uusi võimalusi kinni püüda, et kui see töö, mis sulle päriselt meeldib, näita see välja, siis see loob uusi võimalusi. Aga küsib, ütleme Merik, et kui on palju just ideid ja mõtteid ja soove, et kuidas siis valida ise enda jaoks see just see õige, millega siis algust teha, kas veeretada täringut, vaadata kohvipaksu pealt mingid ennustused või teha kuu ja päikese järgi otsuseid. Mis sa kostad, Anna? Ja jällegi hea ja klassikaline küsimus, et nii palju asju, mida ma kõike tahaks teha, kuhu ma siis nüüd selle panen. Siin on lõpuks ongi see, et lihtsalt vaja võtta siis, et mis on nagu see, mille ma võtan hetkel endaks fookusesse, kuhu mind võib-olla kõige rohkem tõmbab või mis tundub selline nagu olulisem, et ka ma ei tea, 2-3 aastat hiljem ma nagu rääkisin, et midagi nagu sellest asjast võiks nagu minuga kaasas olla. Et on nagu selles mõttes alati selline, kõik sellised karjääriotsused ja valikud on seotud nii sellise analüütilise ratsionaalse poolega. See on ka see, kus me mõnikord läheme ülemõtlemisele juba üle teinekord ja teine on siis nagu selline nii see emotsionaalne pool, aga ütleme ka siis selline tunnetuslik pool pigem, et kus ma siis läbi nende erinevate tegemiste ja tegevuste nagu siis kompania tunnetan läbi, et kas see võiks olla minu tee. Et mul seal ühes slaidil selle kohta tegelikult kirjas ka, aga ütlen siis ka juba ära, et kui tundub, et on liiga palju valikuid ja uisid suunda, siis see üks viis ongi tegelikult ikkagi mingi piir tõmmata, et on see klassikaline case või näide on sellest, et kui on liiga palju valikuid elus, on see moosipurkide näide, mis on tehtud, et kus on nagu see paradoks, et kui meil on liiga palju valikuid, siis me ei suuda lõpuks otsustada, me hangume, me tardume, tekib segadus ja me jätame üldse võib-olla otsustamata. Ehk siis see moosipurgi näide oli see, et kui poes anti mingi 5 sorti moosi maistes, inimesed suutsid sealt nagu valida enda lemmiku välja, kui oli 20 moosi, siis nad läksid, nad pigem nagu üldse loobusid sellest moositeemast, valikuid on liiga palju. Ehk siis see tehnika või viis on see, et piiritleda enda jaoks, et ja küll mul on see mingi 10 huvipakvat asja, tõmbame joone seal kuskile 5 peale, eks, et ma panen need kõrvale, need ei kao maailmast ära, need on olemas, aga lihtsalt ma täna siin nendega ei tegele. Ja teine, mis on siis juba see, et kui me räägime sellest, et oleme üle mõelnud või natukene juba tardunud või suuda nagu otsustada või see on ka see, kus väga minu juurde jõuaks, et enam nagu oleks juba nii ära mõelnud need asjad, et tuntakse nagu ummikus või kinni, et ma ei tea, et kuidas ma siin nagu edasi lähen, eks ole. Et siis see üks teine tehnika on siis nagu, kui on vaja ikkagi midagi otsustada, panna endale nagu ajaline piir. Ehk siis näiteks, et see nüüd see 2 kuud või kuu aega on see aeg, just ole tähtaega, mis nagu ka sunnib otsustama, eks see nagu väljaspoolt. Aga et panna endale nagu see aeg, kus mul on siis see valik, et kas ma loobun üldse sellest otsustamisest, ehk siis kogu see teema läheb minu jaoks nagu maha või siis B, ma otsustan siis selle valiku kasuks või mingi teise valiku kasuks. Et selles mõttes mitte ennast lõputult piinata, vaid seada nagu see raam endale, et see on selline ennast toetav otsustamise raam. Pikad vastused lühikestele küsimustele. Siit tuli väga häid vastuseid, just see mõte ka, et ma ise märkan ka, et mul on vahepeal oli periood, kus mul oli niisugune nagu põnevuse, mingisuguse nagu tagaajamise sündroom kuskil. Mul oli kogu aeg hirm, et ma jään milleski väärtuslikust ilma. Ehk et see mõte, kui sa oled, ja ma tabasin ennast mõtlemast viimati Portugalis olles Portos on ju, et Signe, ole selles Portos praegu siin kohal, ära mõtle, mis võiks olla Lissabonis või kuskil Albuferas. Et see on see põnevuse nagu sündroom, mis meid taga ajab.
ja kui sa oled ühes teemas kohas, siis tekib kiiresti selgus, kas ei või jaa, kas plaan A või plaan B. Nii et see hetkeolukorra ja see mõte, et võta nagu mingisugune lühike periood, testi seda ideed, testi seda teist ideed ja vaata kumb, ehk see välistamise meetodi kaudu, kumb see rohkem kõnetama hakkab ja see tuleb üsna kiiresti. Ja tõesti see, et kõiki asju korraga ei saa ja alati saab ümber mõelda ka. Ehk kui see asi tõesti sobi, otsusta ümber, mis siis juhtub? Et kui mina olen praegu ettevõtja, see ei tähenda, et ma pean olema eluaeg ettevõtja. Ma võin iga kell minna tagasi palgatööle, see pole ebaõnnestumine, vaid see on iseenda. See on järgmine valik. See on uus valik. See on järgmine valik. Jah, just. Aga mis on takistused? Mis on takistused sellel teekonnal üldse, millega inimesed kokku põrkavad? No see oleks eraldi teemat, aga ma siiski siia pressisin mõned sellised võib-olla nagu aktuaalsemad või korduma kippuvad, et noh, jällegi korduma kipp vastused sisemised ja välised takistused, eks ole, et jah, et ühelt poolt ja miks ma nagu hästi palju olen ka nende, kuna minu taust on ka nii-öelda psühholoogia, et siis üha rohkem ja rohkem ma tulen nii-öelda tagasi jälle selle teema juurde, et just see psühholoogiline pool ja seda on ka uuritud ja nagu kuskilt mul on jäänud kõlama see, et tegelikult kui me räägime just nagu karjääri kujundamisest, karjääriga seotud otsustest, küsimustest, teemadest, et siis kuni 3/4 isegi võib olla nagu seotud nagu nii-öelda meie selliste takistused, mis on minu peas, eks ole. Ehk siis nad moel või teisel võivad nagu tagasi hoida. Jah, seal on omaga selline nagu nii-öelda turvalisus ja kaitsefunktsioon, aga teisest küljest, et see teine pool, et mis siis nii-öelda võimalused sellega jäävad võib-olla enda jaoks kasutamata ja teisest küljest ikkagi see nii mõtetes kui emotsioonides see raskus, mis nagu sellega nagu kaasneb. Aga jah, et ütleme, et välised on muidugi ka ikkagi alati on see nagu see reality või see reaalsus, kus me oleme, et selles osas ikkagi need asjad käivad ikkagi alati käsikäes, et see keskkond, kus me toimetame, kus me näeme seal nagu neid võimalusi ja selles mõttes ka hetkel võib-olla nagu takistusi. Et sellega tuleb arvestada, et tõesti, kui ma ei tea, elan maal, eks ole, mul ei ole autot, mul on küll väga internetiühendus ja ma saan nagu veebi teha, eks ole, aga võib-olla väiksed lapsed, et ma olen mõnes mõttes ikkagi piiratud selles, mida ma saan teha. Aga jällegi, siis on see mingi periood ja siis on see, mis on nagu see minu mõjualas, mida ma siis saan muuta või mitte. Aga jah, nende sisemiste takistuste osas ülemõtlemisest juba natukene rääkisime, et võib-olla sellised kaks võtmeteemat siia juurde, et millest ka väga palju räägitakse, aga jällegi see teema on korduva, need on siis uskumused, takistavad hirmud. Et jällegi, need on oluline ka näha, need ei ole absoluutsed, selles mõttes, et need ei ole alati ja kogu aeg, need kujunevad elu jooksul, need on teatud asjadega seotud, et ei ole see, et ma nii-öelda tunnen, et ma ei ole piisavalt hea, ma ei tea, ema, kokk, koorikaaslane, töökaaslane, eks ole, et ma ei ole piisavalt ja millegiga seoses, et see on ka see oluline eristus juba. Aga jah, et ongi sellised nagu iseendaga seotud uskumused, see lihtsalt mõned tüüplaused, eks ole, ja siis ka selliste asjaolude võimalustega seotud. Et selles osas see uskumuste teema on selline oluline, mida nagu märgata ja mis nendega pihta hakata, on siis üks võte on selline nagu ümberraamistamine või ümbermõtestamine, et jällegi karjäärinõustamisel sellega ka tegeleme näiteks, et kui me siis nagu märkame, et on mingi selline uskumus, mis ikkagi takistab või on korduma kippuv, et kuidas siis seda saaks nagu sellisel kujul nagu ümber sõnastada või raamistada, et sellega saaks midagi ka pihta hakata, sest kui ma ütlen, et ma ei tea, ma kardan, et ma ei saa sellega kunagi hakkama, et mis me sellega nagu pihta hakkame, eks me saame vaadata erisust, et kas kunagi tulevikus on teistmoodi olnud, kui sa oled hakkama saanud, mida sealt kaasa võtta ja me saame siis nii-öelda ümber mõtestada, et ma võib-olla ei saa alati ideaalselt hakkama, eks ole, aga ma saan seda teist teha, näiteks, eks ole. Ja siis nii-öelda ise sellesse uskumine ja kasutamine, et see nagu ikkagi aitab nagu kaasa. Nii et lihtsalt siin kindlasti tunnete mõned tuttavad ära ja võib-olla nüüd siin all on hästi palju selliseid, mis just oma karjääriga seotud või üldse, kuidas oma elu peaks elama, et just nagu tundub, et ikkagi nagu mingid mudelid oleks sees, et ma ei tea, ikkagi peab pidama, ma ei tea, kõrgharidust omandama või kindlasti peab olema mingi haridustase või et peab kogu aeg selge olema, mida ma teen, peab kogu aeg olema mingid sihid. Ei pea, et elus
olud muutuvad, ma ise muutun, tekivadki need sellised segaduse hetked, mis on nagu selles mõttes jõustavad hetked, et see ongi see, kus ma küsin, hea küll, et aga kes ma olen, mis ma tahan, mis ma edasi saan teha, et sellised nii-öelda kokku lahti pakkimised nii iseennast kui ka siis oma tulevikuvaadet. Ja teine, millest ka nagu palju räägitud, aga võib-olla siiski mitte piisavalt ja oli just siin hea võimalus oma nii-öelda magistriõpingutes personalijuhtimises koolitöö raames teha ka siis nagu teadusartiklite analüüsi, siis ma just vaatasin ka seda poolt, et kuidas siis petturi fenomen või nii-öelda siis see impostor fenomena ei räägi sümptomist, ei ole sümptom ja sündroom, et see on lihtsalt selline teatud kogemus, mis inimeste elu jooksul jällegi situatsiooniga seotud konkreetselt, mitte üleüldse mingi viga, mis inimeste küljes on tekib, et see tegelikult ka päris palju mõjutab töö tulemuslikkust ja tööga rahulolu ja pühendumist, et kuna nii-öelda see on selline natuke nagu selline enesesaboteerimise viis ja vorm, eks ole, et jällegi rõhutan, et on teatud nagu mõtted, tunded, mida siis teatud olukordades inimesed kogevad, see on nagu üsna levinud erinevatel eluperioodidel ja esimene asi sellest ongi nagu seda teadvustada, et kas mul võib olla, et jälle, kui ma leidsin ühe sellise nagu mudeli, mida palju kasutatakse, see on nagu see tsükkel, et kuhu me nii-öelda satume, eks ole, et meil on mingi ülesanne väljakutse, et tekitab ärevust, ebakindlust, et kas ma ikka saan hakkama ja nii edasi. Ja siis ongi see, et kas ma siis olen liiga põhjalik, eks ole, võtan ette, see on see minu stiil, liiga põhjalik, kas on mõistlik alati maksimumi panna, eks ole, või siin on mõistlikum lihtsalt ära teha. Või siis on nii-öelda siis see progressineerimine või edasilükkamine, eks ole, et siis läks pärast, et mul seekord, eks ole, joppas ja läks õnneks. Sest mida see petturi fenomen tähendab? See tähendab seda, et ma tunnen, et millal ükskord teised saavad aru, et tegelikult ma täiesti ebakompetentne. Praegu keegi ei saa aru, ma väga osavalt varjan, aga et see hirm ja tunne seal taga on nagu päris. Ja teine ongi siis see, et see paneb meid nagu endas kahtlema, see paneb meid nagu ühelt poolt palju pingutama, et uuringutes on ka välja toodud positiivseid aspekte, et me nagu pingutamegi rohkem või tahamegi rohkem nagu siis areneda, aga mõistlikkuse piires, eks ole, et see ikkagi ei tohiks meie heaolu ja tegutsemist takistada. Ja teine oluline aspekt, mis on see, et inimesele öeldakse, et kuule, sul tuli see töö või see asi nagu nii hästi välja, see oli mingi juhus, seekord läks õnneks. Et jällegi see suutlikkus vastu võtta nagu seda positiivset tagasisidet, seda nii-öelda siis sisemiselt omaks võtta, et see on ka hästi oluline, et muidu me siis nii-öelda läheb see tsükkel jälle teele, et jällegi selline fenomen, millega siis ka koolitustel, kui räägin, et siis jah, paljud jälle noogutavad ja see oli väga paljudel tuntud inimestel, et võite guugeldada, Kaja Kallaski on sellest kirjutanud, eks ole, et kuidas ka tema avastas. Ja see ei ole ainult, see on välja toodud, et see on mingi naiste teema, et ei ole, et see on naistel, meestel, kõikvõimalikel inimestel, mingitel eluhetkedel ja sageli just siis tööeluga seoses ette tulev nähtus, et võib-olla siis teadvustada ja teada, et siis sellega võimalik ka ühte koma teist ette võtta. Ja siin oli siis see ülemõtlemine, et millest me siis ka juba rääkisime, et võib-olla siit siis lihtsalt see mõte veel, et ei ole nagu õigeid ja õigeid ja valesid valikuid enda jaoks, et see kartus teha vale valik, eks ole, et mõelda siis sellest, et see on hetkel, et minu hetke teadmiste kohaselt nii-öelda hetkel parim valik või hetkel hea valik. See hea valik või see õige valik on ka võib-olla see, mis aitab nagu sellist pinget maandada enda jaoks. Nii, aga võib-olla siit veel küsimusi. Ja siin oli küsimus ka, et Inga küsib, et minu tänane valik on minna kas palgatööle või minna edasi teel, mis tegelikult ei toeta mind rahalises. Samas pole palgatöö vaimselt rahuldav. Väga hea küsimus ja ma arvan, et väga paljud mõtlevad samal teemal, et tahaks tegelikult luua ise, olla ettevõtja ja ma alati utsitan ka, olles ise Eesti ettevõtjake naisteorganisatsiooni liige, ma näen just oma tegemistes palju naisi, et alustagegi palgatöö kõrvalt tegelikult oma selle ettevõtlusteekonnaga ja proovige, katsetage, mis tuleb välja, mis vähem tuleb välja. Nii et ehk see mina ütleks selle kohta, et see on ka selline nagu karjääri ja tööelu disainimise aspekt, et luua tänasele tööle erinevaid võimalusi juurde. Minu arust on nagu üliigav teha ühte asja kogu aeg 8-5, mitte midagi muud juurde. Vabandus minu nagu julgete väljamõtlemiste eest, aga lihtsalt elu on nii põnev ja praegune ühiskond ja aeg muutub nii kiiresti, et katsetada, proovida ja õppida ennast nagu rohkem paremini tundma, et see viib sind ka uute taipamiste juurde.
Aga hästi sina toetan on seda, et selliseid, jah, et just selliseid turvalisi katsetamised, noh, Just, ei pea kohe on nii-öelda ukse kinni panema, hüppama nii-öelda sügavikku, eks ole, et ma ikkagi tahan natuke teada, et mis mu need lendamisvahendid on, eks ole, et kas ma oskan lennata, mis ma veel vajan. Et sellised, et ma olen ise ka rääkinud sellisest nagu mitmeharulisest karjääri planeerimisest. Mul ongi nagu mingi põhiliin praegu, eks ole, ja siis võib-olla mingi kõrvalliin, mida ma siis arendan. Ja ütleme jällegi siis ka kaardistada, et mis nagu tunduvad need, et mida ma vajan selleks, et siis näiteks kunagi ettevõtlusse minna või mida ma vajan selleks, et selgust luua. Et selline ka nii-öelda karjääri uurimisplaan on täiesti eraldi teema, et kuidas ma siis nagu läbi mõtlen või millega nagu lähenen. Ja mida ma seal siis vajan, et kas näiteks see finantsiline aspekt, eks ole, et kindlasti siin on olnud neid rahateemadel arutelusid, aga kas seesama minu karjäärifond, minu meelerahufond, et mis mul siis aitab ka võib-olla seda nii-öelda üleminekut pehmendada, eks ole, näiteks, et ma nagu vähemalt ei peaks selle pärast muretsema, aga et ma siis saan nagu keskenduda sellele või siis ongi, et kas see koolitust ma vajan, kas minu tööandja saab näiteks toetada seda ja nii edasi. Nii et kindlasti mitte pea ees vette, vaid ikkagi niimoodi turvaliselt katsetades. Läbi mõeldes ja teate, mina ütleks selle kohta, kui vahel ka kukud sinna porri kõhuli maha. Et nagu tõesti oled kõhuli maas ja nii raske ja pingutus on ja tuleb pisar silma, kas see on okei? Kas see on okei? Ja mina alati ütlen, et igasugune asi, mis sinu elus juhtub, viib sind alati uute ägedate asjade juurde ja vahel tundub, mul on ise ka olnud mingisugune elusituatsioon, kui ma mõtlen, miks see juhtus, miks see minuga juhtus. Tagantjärgi mõtlen, ma olen nii tänulik, et see juhtus, et see viis mind mingite ägete asjade juurde. Ja elus ei ole tegelikult sellised halbu asju üldse, et mina ütleks, et võtke neid karjääriampse. Kui meil siin räägiti sellest nagu tööampsudest, siis proovige neid nagu tööampse mõelda karjääri kontekstis ja panna kokku nagu tuleviku töö mõttes ka erinevaid asju. Mina olen koolitaja, ma olen tohutult suur spordifänn, ma arvan, ma võiks täna lugeda ka koolitusi juba nagu algajatele, ma ei tea, treenijatele, riietumise mõttes, mindseti mõttes. Et see on kihvt asi ja tuleb siin lihtsalt neid piiravaid uskumusi lahti muukida, lahti kirjutada ja see petturi fenomen on ka Eesti inimestel ikkagi nii tugevalt küljes. Jällegi, eks ole, me siin ei pane silte, aga lihtsalt selline seda tüüpi kogemus, mis inimestel on, ja seda on nagu öeldud, esimese on see, et märgata, et kas siin on mingid sarnaseid mõtteviisi, aga võib-olla veel selle mõtte juurde, mis sa välja tõid, et kindlasti selline, ka see ebaõnnestumiste teema, kartus ebaõnnestumisest, hirm ebaõnnestumist, jällegi see on nagu hästi normaalne tunne. Küsimus on see, et kas ja kus hetkest see mind nagu ikkagi häirima hakkab või tõesti juba mõjutab nagu seda, kuidas ma oma elu elan, eks ole, või millised võimalusi ma nagu kasutan või ei kasuta, sest see on ka valik, ma ei kasuta mingeid võimalusi ja see võib olla väga okei valik, eks ole. Et siis ka nii-öelda seda ebaõnnestumist kui nagu õpikogemust mõtestada, eks ole, et see on minu kasvamise koht, et siin nägin kiirelt oli mingi chat, et ohoo, et mis siin poris toimub, eks ole, tekib täiesti teine vaatenurk, eks ole. Täpselt. Ja ehk kui olla see karjääriplaneerija julged, siis tegelikult saab mõelda ka sellest, nagu olla justkui nagu eludisainer, et mis on selle nurga taga, mis on selle keeraku taga. Ja mina alati ütlen, et ühegi eesmärgi juurde, ühegi selguse juurde ei vii kunagi sirget kiirteed. No mitte kunagi. Alati see on sinka-vonkaline, see paneb siin proovile. Ja küsimus on nüüd see, et kas sa julged selle poris oleku ajal või selle kurvi peal oleku ajal minna edasi ja mõelda, mis see võiks tuua või sa ütled, et see pole minu jaoks, ehk et siit tuleb mängu nüüd see julguse muskli kasvatamine põhimõtteliselt. Ja. Või siis kas aru saame, et äkki mul on kummikuid vaja edasi liikumiseks. Või siis hoopis mingisugust langevarju. Ja, et võib-olla siia üks mõte veel, et Daniel Pink, eks ole, kes on rääkinud see Drive ja kõik need teemad, et tema viimane raamat oli siis teemal The Power of Regret ehk siis nii-öelda kahetsuse teemad, siis ta nii-öelda seal võttis selle põhjalikult ette ja et ma seda raamatut küll ei ole lugenud, aga nii-öelda üldjoontes on nagu teada need mõtted sealt ja siis sealt oli nagu see huvitav mõte või ütleme siis uuringute põhjal, siis tuli välja see, et kui küsida siis inimesed, mida nad elus kahetsevad, siis rohkem nad kahetsevad seda, mida nad ei teinud või seda, mida nad tegid. Ehk siis ühelt poolt justkui julgustus, et kui me ka eksime, et siis tagantjärele võib-olla vaatame, et see ei olnudki nii hull ja teisest küljest kui mingid asjad, mida ma ei tee, et me pärast nagu mõtleks, aga pagan, et oleks võinud ikkagi äkki mingisuguse võimaluse või šansi sellele anda.
et teada, kuidas see läheb, et ma siia lõppu võib-olla tahtsin veel korra et lubadustest kinni pidada, mida teile sai välja öeldud, et võib-olla lihtsalt mõned mõtted siia veel, et kuidas siis, kui me räägime oma karjääriteekonna kujundamisest, et kuidas siis märgata, avastada neid erinevaid võimalusi ja ideid ja suundi enda jaoks, et tõesti siis mõelda kas või nagu teemade või valdkonna tasandil, et mis on need teemad, mis mind kõnetavad, mulle huvi pakuvad, mis on need valdkonnad lisaks sellele, kus ma olen või ka minu valdkonnas võib-olla veel mingeid alateemasid, mis mind huvitavad, kus ma saan seda uudishimu järgida, siis nii palju on, eks ole, neid üritusi, podcast'e, videosid, et kas teed videosid, et võtta ja ampsata ja koguda ideid. Hästi oluline viis on rääkida inimestega, et kas või seda, et kuule, et sa teed sellist põnevat asja, et tahaks võib-olla lähme korra kohvile või teeme Zoomis väikse chati, et milleks see tegeleb, mida see üldse tähendab. Üldjuhul inimestele meeldib oma tööst ja elust rääkida, et siis nagu seda kasutada, et seda isegi meetodina karjääri planeerimise kasutatakse, nimetatakse nagu selline informational interview, selline karjääri info vestlus, et kus ma siis saangi kellegagi kokku lühidalt, ma ei taha talt tööd, ma ei taha midagi, ma lihtsalt tahangi teada, et mis selles valdkonnas või alal töötamine endast kujutab, et jällegi ma arvan, meil nagu vähe kasutatud. Ja tõesti siis oma erinevaid huvisid ja oskusi arendada ja uurida, et need mõtted siia juurde veel, mis osad juba ka kõlasid. Ja, väga veel küsimusi, mina ütleks, jah. Et lihtsalt lõpetan selle slaidimajanduse siin ära, et lihtsalt ka üks tsitaat, mida ma väga palju on kasutanud, mis on siis professor Crumbolts, kes on siis sellise planeeritud juhuslikkuse ja avastusliku tegutsemise lähenemise autor, ma blogis olen neist ka kirjutanud, et kindel võib olla ainult see, kui me mitte midagi ei tee, midagi ei juhtu, ehk siis tagasi sinna turvatsooni teemasse, et anda võimalus endale. Just, ja siis lihtsalt reklaamhetk, et mul tulemas tegelikult ka just töötuba, et kui keegi kaalub muutust või on muutuses, et siis selline hästi praktiline töötuba, et kuidas siis seda muutust ja edasist vaadet enda jaoks läbi mõelda, et siis saate seda infot ka panna. See oli minu poolt see lõpp, et igal juhul, aga võtaks veel küsimusi. Küsimusi ma korraks vaatan, kas ma siit eespoolt on midagi, mis on veel vastamata siin. Ja Kairi ütleb ka, et naiste ja meeste nagu töötasude osas on nagu erinevused ja need on väga suured ja selles mõttes siin tuleb ka iseenda julguse musklit kõvasti kasvatada ja tuleb näha iseendas ka rohkem väärtust selle kohalt, ma ütleks ka kohe hea soovit. Ja nii palga osas kui ka tegelikult teame kandideerimistelt seda, et eks ole, natuke võib-olla selline üldistatud, aga eks ole, et kui meesterahvas vaatab töökuulutust, vaatab, seda oskan, lähme, naine vaatab, et seda ei oska, selge, eks ole. Et jällegi, et huumoriga pooleks, eks ole, et ma ikkagi päris soolisi järeldusi nii põhjalikult ei teeks, aga fakt on see, et ikkagi enda väärtust tajuda ja julgeda küsida ja Üks küsimus veel lõpuks on siit, enne kui me teeme selle õnneliku loosimise ära, on see, et Tuuli küsib, et kui organisatsioon ja töö meeldib, kuid meeskonnas on domineerivad liikmed, kes ei anna võimalusi uutel tegijatel rohkem kaasa lüüa ja panustada areneda. Mida siis teha, kuidas sa käituksid? See on jälle see küsimus, kus tekib see nagu kaalukoht, et mida ma saan siin olukorras mõjutada, mis on nagu minu teha ja mida ma ei saa mõjutada. Ja see, mida ma saan mõjutada, võib olla erinev, eks ole, kas ma saan leida mõne liitlase, kes saab kellega koos me saame seda teemat nagu siis adresseerida, eks ole, või et kas mul on siis juht, kellega ma saan seda arutada, eks ole. Mis on need viisid, mida mina saan teha ja siis on alati need otsustamise kohad, et kui mulle tundub, et ma olen kõik teinud või minu valik on nagu see, et see on see, kas kohaneda, muuta olukorda või mõtestada ümber olukord. Need on põhimõtteliselt need strateegiad, mida me saame arendada. Just. Ja tihe töökoha vahetus, kuidas kandideerimise vaadatakse selle peale?
See on alati põhjendamise küsimus, ma arvan, ei ole halbu ega häid, mõni muretseb vastupidi, et ma olen siin 15 aastat, on see üks sama organisatsioon, aga selle konkreetse näite puhul, no sellega oleneb, mis see põhjus on või mida see on andnud, et see võibki olla mingi periood, kus inimene nagu otsib või eri põhjustel, see võib nii erinev olla, et siin ei saa nagu üldistada, et lihtsalt siis tasub seda põhjendada või välja tuua, kui see tundub, et on väga hea. Just oleneb, halb vastus, aga oleneb. Et kui on need lahti räägitud ja tegelikult argumentid, siis minu ütleks selle kohta, see on kõige hullem, palju hullem on see, kui jääda ühele kohale turvaliselt kinni ja mitte vahetada, kui tegelikult nagu vajadus oleks olemas. Aga mina teeks siis niimoodi, et mina hakkan siit chati ketrama, kerisin selle praegu algusesse ja siis sina, Anna, et vaatad aknast välja ja ütled mulle mingi hetk stopp ja siis vaatame, kelle peale see nooleke läheb ja siis läheb loosi. Olen iseenda bossi 100 päeva märkmik, see, kes võidab, ole hea, kirjuta signe@signeventsel.ee ja ma panen selle märkmiku siis sulle sobivasse Itella automaati, on ju. Nii, ühesõnaga minu nool läks liikuma, Anna. Stopp. Selle sai Tuuli. Tuuli on aktiivselt täna kirjutanud ja kaasa mõelnud, nii et näed, julgetel on alati rohkem võimalusi minu moto. Aga ma jätkan siis samast kohast siis selle loosika, mille pani välja Anna ja siis vaatame, kes on teine õnnelik, eks ole. Ja teeme siis nii, et kui üks on Tuuli on juba võitnud, siis sa oled mängust väljas, eks ju. Teeme nii läks käima. Stopp. Sirle Pavel. Nii, kirjutasid tihe töökoha vahetus, kuidas kandideerimisele vaadatakse. Nii et Sirle Pavel kirjutab siis Annale ja Tuuli kirjutab mulle. Nii et mul on hea meel, et oli aktiivseid küsimusi, oli väga häid mõtteid ka kommentaaridesse. Kas Anna tahaksid midagi veel lisada? Mis jäi mõni oluline mõte äkki lisamata või mõtlema välja ütlemata? Ma arvan, päris palju olulisi mõtteid sai öeldud, lihtsalt võib-olla rõhutakski veel seda, et ei ole õigesid ega valesid vastuseid ega lahendusi oma elu osas, vaid julgustan siis tõesti läbi mõtlema ja avastama oma karjääri teekonda ja seda teadlikult kujundama. Ja mina ütleks täpselt, et rohkem teadlikkust selle teema, et kui meil on see puhkus 28 päeva inimestena, küll me siis oleme nagu ülipetantsed, planeerime kõik päevad ära, millal puhkan, millal olen piknikul, millal olen reisil ja ülejäänud elu, siis kui ma teen enesejuhtimise koolis, oi, mul pole eesmärke, mis iganes, võtke teadlikult ja oma südame järgi ja sealt saab hakata minema ja selgus tekib tegutsemise käigus. Kui kellelgi on rohkem selgus, kellelgi on ägedam elu, siis ta riitsalt on rohkem teinud tööd selle teemaga ja muud ei mitte miskit. Rõõmsaid pühasid, aega iseendale, mõnusat lugemist ja rohkelt kõnnikoosolekuid ja uute ägedate veebiseminarideni. Aitäh, Anna, sulle. Aitäh teile kõigile. Mul on nii palju mõtteid siin kirjas. Ja oma blogis ikka kirjutan ka nendel ja paljudel teemadel juba kirjutanud, nii et kelle huvi, siis hoidke silma peal või siis tulevikupilt leiate üles Facebookist või siis minu kodulehelt. Ja, aitäh. Aitäh, mõnusaid kevadpühi.